E ta un dia special mirando cu nos a traha asina un par di luna largo pa nos por tin bek riba pia locual ta trata e speurhondennan, e cachonnan di buskeda, cual cu ami mes tabata ta esun encarga pa duna e opleiding y no obstante di esey awe nos a pasa un keuring rigoroso cual mi mes mester a wordo somete na dje dor di keurmeesternan imparcial cu no ta trahando den nos dienst. Dus bo por bisa desde awe bo ta un persona cu por entrena un cacho, nos ta bisa un K-nine den e caso aki, esey bo ke men? No, mi ke men di cu mi ta e entrenador, pero pa ami por haci e ehercion caminda cu mi ta bay traha cu e cacho, mi tambe mester bay un examen rigoroso. Esey ta encera e parti akinan cu cual den pasado tabata ta, pero nos tabata haci'e cu partnersnan di afo, pero awor aki el a wordo haci na Aruba un bia mas. Y con esaki bay pa bo? Wow, mi por bisa cu e ta pone bo soda, pasobra e ta algo cu ta keda un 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 uitdaging, anto mi ta kere cu ora bo ta traha cu bo curason y pasion, semper e tin un tiki suspenso cune. Awor, kico ta significa pa bo hoki pa futuro? E ta nifica hopi mas cosnan hopi mas grandi caminda mi por brinda tambe e conocemento cu mi tin na e demas dienstennan cu tin den husticia pa cu entrenamiento y certificacion di nan cachonan. A comprende cu tin cu awe bo sta ricibiendo cinco cacho tambe? Nos a ricibi, nos tin un total di dos cacho cu a certifica actualmente y nos ta bay tin dos mas cu dentro di poco lo wordo certifica tambe cu ta bezig cu un entrenamiento riguroso. Pa un preparacion pa entrena un cacho, con hopi largo esaki ta dura? E ta diferencia, e ta varia entre tres pa seis luna pa bo por ta optimal riba e caminda ku ta wòrdu rekerí pa por wòrdu sertifiká. Bo duna nos por un splikashon chikito manera kiko di trainingnan ku bo ta hasi ku e kachónan? Afirmativo, e trainingnan ta enserá riba lokual ta búskeda di tur lokual ku ta arma, droga, bala, kosnan ku ta spesifiká e partinan kaminda ku e kachó por yuda den kombatimentu di kriminalidat. Den e kaso aki, kon ta hasi trainingnan pa nan haya e holónan aki? Bo ta train nan ku e holó, no manera ku hopi hende tabata pensa ku nan ta kue kachónan, nan ta hasi nan adikto, ke esei, esei no ta bèrdat. E bestia ta wòrdu getrain riba e holó, anto a base ku e ta kustumá ku e holó, anto e ta wòrdu beloon, anto esei ta bira e edge ku e ta bai kompensá su mes ku ora e haña algu e ta bisa e manehador akinan mañele, anto esei nan ta pag'el ku un bala òf un obheto di koyunga kaminda ku e por sintié bon ku e ta hasi e trabou ku bo a pidi pa e hasi. Ki tipo di kachó bo sa usa? Kachónan nos ta bisa femenino, maskulino, tefi òf macho? Bon pregunta. E kachónan aktual ta maskulino. Den pasado nos tabata tin kachónan femenino. Den e kaso aki nos ta trahando ku rasanan manera Mechelse herder i kruising di Mechelaar ku Duitse herder.